«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Родина. Ватан. Малая Родина. Тыуған ер. Малая Родина. Тыуған ер. На малой родине Мустая Карима прошли главные торжества в честь его столетия. Мостай Кәримдең тыуған ауылында уның 100 йыллығына арналған төп тантаналар уҙҙы. На малой родине Мустая Карима прошли главные торжества в честь его столетия. Мостай Кәримдең тыуған ауылында уның 100 йыллығына арналған төп тантаналар уҙҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».